Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selamat sore semua ya. Hari ini mau mancing di pinggir jalan sungai besar. Oke, dan selamat datang di channel yang sangat sederhana ini. Ini mancing bersama teman-teman. Ada Mas Yusuf, Mas Bayu, sama Mas Mukles. Oke ya. Nah itu. Pakai umpan apa Mas? Pelet ya. Banyu ada. Ini sungai besar. Gede ya? Oke Mas Bro, kita sudah pasang umpan ya. Oke, kita lempar. Posisi di pinggir jalan ramai ya, mendung. Susah Mas Bro, lokasi banyak angin. Rupane sampai kayak iwak Nila rupane. Iya.
kawan. Lemes. Wah, tarik ikan besar babon ya. Tapi gak keangkat. Nyangkut tapi nggak kena, nggak sampai atas ya, lepas lagi. Oke lah, ini kondisinya juga sudah gelap. Jadi sampai sini videonya ya. Itu teman saya masih mancing. Oke lah Mas Bro ya, karena sudah gelap kita tutup sampai di sini. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.